S'acabu de s'annu no est de sos menzus pro sa polìtica regionale, chi est afrontende sa chistione de sas nòminas in sanidade. Sa sentèntzia de sa Consulta chi botzat sa leze de sos commissariamentos de sas ASL, aprovada in Cussizu in martu, como torrat a pesare aborotu in magioràntzia, prus a notu intre PD e Movimentu Cinque Stelle. S'obietivu est de acatare sa manera de chessire de una situatzione metzana pro su sistema sanitàriu regionale. Difatis diat pòdere arribare in custas oras su via lìbera de sa Giunta a sos diretores generales nobos e podet dare puru chi bi siat peri carchi ex licentziadu in truncu chin sa leze regionale impugnada dae su guvernu e botzada a pustis dae sa Consulta. Dae s'opositzione imbetzes arribat sa richiesta de convocatzione urgente de sa 'e ses commissione in Cussizu a manera chi s'assessora a sa Sanidade a interim Alessandra Todde podat ispricare su chi est capitende. In mèritu s'est espressadu fintzas su presidente de sa Commissione Afares Sociales e Salude in sa Càmera, Ugo Cappellacci, chi at imbiadu un'interrogatzione urgente a su ministru Schillaci. Una situatzione chi andat dae innantis in s'ìnteri chi in Regione est aperta sa sessione de bilànciu. Oje a mesudie iscadiat su tempus pro presentare sos emendamentos. Sa Giunta regionale nd'at presentadu deche, sa minoràntzia bìndichi, sa magioràntzia sete. Intre totu custos bi diat dèpere èssere peri su maxi emendamentu de chentu miliones de euro de destinare a aumentare su fundu ùnicu de sos entes locales e sa manovra diat dèpere intrare in àula su trèichi de jannàriu. Su Comune de Casteddu at àpiu su via lìbera de su Cussizu pro s'aumentu de sa tassa de soggiorno chin sas protestas de Federalbergos. Su regulamentu duncas est istadu modificadu aumentende su lìmite de sa tassa dae duos a chimbe euro. Sa delìbera at a intrare in vigèntzia dae prima die de jannàriu. Abarrat su lìmite màssimu de sos chimbe pernotamentos in fila a pare pro pacare sa tassa ma como, sa Giunta, at a dèpere rimodulare sas tarifas novas cunforma a su perìudu de s'annu e a sas istruturas alberghieras o extra alberghieras interessadas. In Cussizu però non sunt mancadas sas polèmicas e s'àula s'est partia in duos. In favore at botadu petzi sa magioràntzia, contràrios sos esponentes de s'opositzione, cumbintos chi intre sas àteras cosas mancat sa trasparèntzia in s'impreu de sos intròitos. Como però a cantu paret non totu su dinare at a abarrare in sas càssias de su Comune ca cunforma a sas règulas novas apostivigadas de su Guvernu, su trinta pro chentu de sa plusvalèntzia rispetu a su duamiza e bintichimbe at a andare a s'Istadu. Sos palcos ammaniados in Terranova, in su molo Radice de su portu Ìsula Bianca e in Arzachena in s'istàdiu Biagio Pirina sunt prontos a ospitare duos de sos cuntzertos de su trintunu de Nadale prus isetados, su 'e Marco Mengoni e Lazza e su 'e Achille Lauro. Sa Gaddura, chin s'issèperu de custos artistas, s'isetat sa presèntzia de deche bindichimiza pessones in su comune de sa Costa Esmeralda, mentras Terranova punnat a su dòpiu in un'àrea chi las podet acollire totus in securesa. A palcu an a artziare paris chin Mengoni sos ballerinos chi an a dare vida a un'ispetàculu de livellu artu meda e chi l'acumpanzan semper. Belle totu prontu in Tàtari puru pro su cuncertu de Max Pezzali, in Piazzale Segni, ube su Comune at ammaniadu unas cantas misuras pro garantire òrdine e trancuillidade. Dae sas ses de sero de su trintunu at a èssere operativa una zona ruja tancada a su tràficu chi at a durare fintzas a s'acabu de su cuncertu. In s'àrea dedicada pròpiu a su cuncertu b'an a èssere puntos pro manicare e bìvere, bagnos chìmicos e servìtzios dedicados a sas pessones chin disabilidade. Pro garantire sa seguresa de totus non si podent impreare ampullas de bridu, coetes e cale si siat àteru trastu periculosu. Ma su sero de su trintunu an a saludare s'annu nobu in S'Alighera puru chin Gabry Ponte e in Casteddu Sardu chin J-Ax e Anna Pepe. Carrellos prenos e butzacas bòdias, sa crisi econòmica, sa possibilidade chi facat tempus malu, sos prètzios pro sa chena de prima di annu in ristorante, chi podet arribbare fintzas a chentuchimbanta euro, fachent abarrare in domo unu pore de zente chi at a festare però chin amicos e parentes. Una manera pro no ispender tropu, chentza rinuntziare a su piachere de cumpartire unu mamentu de allegria. In su mercadu de Ruga Quirra si chircan ideas pro sa chena de sa note prus longa de s'annu isetande s'arribu de su duamiza e bintises e sos. operadores de su mercau cussizan rezetas e peri comente valorizare sos produtos locales. E si anzone e porcheddu sun sos protagonistas pro Nadale, pro prima di annu est su pische chi preferin sos casteddajos. E colada mesunotte non podet mancare sa lentiza, unu pratu de sa traditzione, sìmbulu de cuntentesa e abbundàntzia e, si podet narrer, peri lestru e simpre de còchere.